Ахәылԥаз алагара акыр шагызгьы, аибашьра аветеранцәа рхәыҷқәеи рмоҭацәеи ирыманы ааира иалагахьан. Иԥшӡаны рҽеилаҳәаны ахәыҷқәа аныҳәа рҽазыҟарҵеит. Иааит ахәыҷы саныҳәа, ҳа аԥылацәа. Еизагылоу абиԥара рԥеиԥш лаша ауп иахьа ихаданы иҟоу. Дара рзоуп рхи-рыԥси иамеигӡакәан изықәԥозгьы аветеранцәа. Адесантникцәа реидгылеи Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәса инвалидцәа рассоциациеи рхәыҷқәеи рмоҭацәеи аныҳәа рзыҟарҵеит. Сынтәа уи аиҿкаара ахахьы иагеит аилахәра А-Мобаил. Я хочу поблагодарить компанию А-Мобаил, которая во всех мероприятиях нас поддерживает. Сегодня это всё состоялось при поддержке А-Мобаил. Мы были все на войне, защищали Родину для того, чтобы наши внуки, дети жили счастливо и чтобы у них было мирное небо над головой и никогда не было войны. Ари аиԥылара хықәкы хадас иамоу аныҳәа азгәаҭара мацара акәӡам. Раԥхьаӡа иргыланы рхәыҷқәеи рмоҭацәеи реибабара, реибадырра ауп, избанзар уи аҩыза алшара еснагь иҟам. Иҳахшаз, абарҭ дара ирыхшаз, ҿыц иҳаҵагылоу аҿар еибабарц, еибадырырц, гәык-ԥсыкала рандуцәа, рабдуцәа, абарҭ иахьатәи амш дара ирзаазгаз абарҭ рдырырц азыҳәан ауп абри зыҟаҳҵаз. Где это я? В большом холодном лесу. Ой! Анашанатә фырхацәа алакә агәылархалон, артистцәа қәыԥшцәа рықәгыларақәа ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭырхуан, аха зегьы ззыԥшыз аҳамҭа азгараны иҟаз Аҵаа Бабаду иакәын. Аҵаа Бабаду даауеит, Асҭамыр, аҳамҭақәа ҳзааргоит. Все мы ждём Дед Мороза, он скоро должен прийти. Аныҳәатә мшқәа рзы зегь шанак иазыԥшуп, уи агәалаҟара аҳауагьы иалоуп. Иахьатәи аныҳәаҿы уи рнырит ахәыҷқәа реиԥш рҭаацәагьы, дара иҭабуп ҳәа рарҳәон уи аиҿкаара алзыршаз зегьы. Ахәыҷқәагьы ргәаԥхеит, зегьы ҳгәалаҟазаара даара ибзиоуп, есымша абас ҳаизыргыларц, ҳаибабаларц, ахәыҷқәа еибадырларц, убырҭ иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит иахьа еиҿызкааз зегьы. Иззыԥшымыз акәхеит еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы ахәыҷқәа ирывагыланы аиҳабацәа рхы ахьаладырхәыз, убасҟан ауп зегьы аныҳәа еиҳагьы ианырнырыз. Ақәгыларақәа рышьҭахь зегьы аҳамҭақәа анроу аишәа хаа ахь ааԥхьара рыман. Ахәыҷқәа акыраамҭа ргәы иҭымҵәо акәхеит иахьатәи аныҳәа. Сима Аргәын, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.